Falam ṭong ih caan hmannak. Gospel Ca Thianghlim siarnak, Luka a tumpi 24, a fate 35 ihsin 48 tiang. Annih pahnih khal in lamzin ih thil a cangmi thu le sang a phel zawng ih Bawipa a si ti an theihthiamnak thu pawl kha an sim ve. An pahnih in lamzin ih thil a cangmi pawl thu kha dungthluntu hnenih an rel rero lai ah hmakhatte ah an lakah Bawipa cu a rung ding ih, "Nan hnenah daihnak um seh," tiah a ti. Mithla kan hmu tiah an ruat ih an ṭih ngaingai. Asinain anih in, "Ziangah so nan thin a phan? Ziangah so nan thinlung sungah nan awlok a song? Ka kut le ka ke tla hi zoh hnik uh. Keimah kha so khaw ka si. I tham uhla nan thei ding. Ziangahtile mithla cun ruh le titsa a nei lo. Kei cu ka nei tiin hmuh a si," tiah a ti. Cutin a sim ih a kut le a ke tla cu a hmuh hai. An zum thei thotho lo. An lung a awi tuk ih an mang tla a bang tuk fawn. Curuangah amah cu, "Hinah ei ṭha ziangtal nan nei maw?" tiah a sut. Annih in nga pumkhat suan cia an pek ih a lak ih an hmuh hngan ahcun a ei. Cule an hnenah cun, "Nan hnen ka um lai ah ka sim reromi cu hi thil pawl hi so khaw an si. Moses Daan cauk sungah le profet nganmi cauk sungah le Saam cauk sungih keimah ih thu an rak nganmi pawl cu a kim ṭheh a ṭul a si," tiah a ti. Cun an thinlung mit a vanter ih Ca Thianghlim ih simmi kha an thei thei. An hnenah an nganmi cu hihi a si: Messiah cu a tuar pei ih a thih hnu ni thum ah a tho sal ding. Cule Jerusalem ihsin thawkin miphun hmuahhmuah hnenah amah ih hmin ih sualsirnak le sual ngaihdamnak thuthang cu phuan a si ding. Nannih cu hi thil cangmi pawl ih thutheitu nan si. Khrih cu Bawipa ih Thuthang ṭha a si. Leitlun misual run dingah van Bawi Fapa Jesuh cu kan hrang aiawh in thinglamtah parah kan sualnak leiba hmuahhmuah samsak dingin hi lei ah van sui in tan in a duhdawtmi hnenah. Hallelujah, thangṭhattu sersiammi hmuah in kan Bawipa Jesuh Khrih cu thihnak in a tho zo. Eden hmuan tuksiatnak cu caan kim sungah siam ṭheh zo. A thihnak ah tiin a thawhnak ah kan tho ve. A dungthluntu pawl hnenah Jesuh in hitin a sim: Thihnak thlan sungin ni thum le zan thum hnuah thawhter sal ka si tikah Galilee peng nan hmaiah ka feh ding ih cuih hmun ah in tong sal ding. Hallelujah, thangṭhattu sersiammi hmuah in kan Bawipa Jesuh Khrih cu thihnak in a tho zo. Eden hmuan tuksiatnak cu caan kim sungah siam ṭheh zo. A thihnak ah tiin a thawhnak ah kan tho ve. Duhdawt ruangah harsatnak phunkim tiang tuar in Calvary tlang ah cun khenbet in a um. Nang le kei kumkhua thihnak sung ihta in tlentu Jesuh Khrih cu kumkhua nunnak hram a si. Hallelujah. Pathian Thuthang ṭha ngainak caan a si ding. Bawi Khrih ah duhdawt zetmi RVA ngaitu nu le pa u le nau pawl, thihnak a neh ih sunlawinak huham thawn a thosaltu Jesuh Khrih hmin in nan zate parah daihnak le hnangamnak um hram seh, tiah cibai ka run lo buk hai. Tuihni cu thosal tlawngkai nili ni a si. Catholic Kohhranpi in Jesuh Khrih thosal puai cu rawl einak thawn kan tuah a si ahcun ni khat lawng a rei men thei nain, Missa raithawinak thawn kan tuah a si ahcun thosal puai cu ni riat sung sunglawi zetin kan tuah ṭheu a si. Kan siarmi Baibal pawl tla cu Jesuh Khrih thawhsalnak thawn a pehpar awmi lawnglawng kan siar ṭheu a si. Curuangah tuihni kan siarmi Baibal pawl tla cu Tirhthlah bung 3 cang 11 ihsin 26 tiang, Luka Thuthang ṭha bung 24 cang 35 ihsin 48 tiang an si pei. Tuihni ih kan ruah khawm dingmi cu hmuhnak ihsin hmuhnak tiah a si pei. Tuihni kan siarmi Luka Gospel cu mizan ih kan siarmi Gospel ih a pehmi a si. Mizan ih kan siarmi pawl kha malte kan ruat sal ta pei. Bawipa Jesuh thihnak ihsin a thosal ni ah dungthluntu pahnih cu Jerusalem khua ihsin Emmaus khua ah an va tlawng ih lamzin lakah Bawipa Jesuh in a va pan. Asinain Bawipa Jesuh a si lam kha an theithiam lo. Lamzin an feh phah ah Jerusalem khuapi sung ih thil cangmi pawl kha an ruat khawm, an rel khawm a si. An fehnak ding khua ah an thlen hlante ah Jesuh in feh lan a tum ih dungthluntu pahnih in, "Kan hnenah ra riak ve aw, khua a hung thim zik zo," tiah an sawm. Jesuh in a aw ih zanriah an hil tlang. Cun sang kha a lak ih thla a cam hnuah a phel ih a zem hai. Cutikah an mit a vang ih Bawipa a si ti kha an theithiam. Asinain an mithmuh ah Bawipa cu a hlo sal. An pahnih in an lau tuk. Curuangah hmakhatte ah Jerusalem ah an kir sal ih an tonmi hmuahhmuah cu dungthluntu dang pawl kha an va sim. Cutin an tonmi pawl an sim rero lai ah Bawipa Jesuh cu an hnenah a rung lang ih, "Nan hnenah daihnak um hram seh," tiah a ti a si. Bawipa an hmu nain dungthluntu pawl in Bawipa a si ti an zum lo ih an ṭih tuk fawn ih muthla hmu ah an ruat a si. Curuangah Bawipa in muthla a si lo zia tetti thawn a pia a si. Bawipa Jesuh a thosal zo tiah an zum theinak dingah Bawipa in a hmuh ṭul a si. Bawipa in a hmuh lo ahcun zokhal in Bawipa kha an hmu thei lo ding a si. Bawipa in amah le amah a hmuh lo ahcun Maria Magdalena in hmuan kiltu ah a ruat men a si. Bawipa in amah le amah a hmuh aw lo ahcun Emmaus khua ih khualtlawngtu dungthluntu pahnih in Bawipa cu khualtlawngtu menmen ah an ruat a si. Bawipa in amah le amah a hmuh lo ahcun dungthluntu dang pawl in muthla ah an ruat men a si. Bawipa Jesuh in amah le amah Maria Magdalena hnenah a hmuh ruangah Bawipa Jesuh a hmu ih Rabboni, Sayapa, tiah a ti thei a si. Bawipa in amah le amah Emmaus khua ih khualtlawngtu dungthluntu pahnih cu a hmuh lo ruangah annih in Bawipa an hmu ih an thinlung cu meisa kang vekin an um a si. Bawipa in amah le amah a hmuh ruangah dungthluntu dang pawl in Bawipa an hmu ih lungawi aipuang thawn an khat a si. Cule Bawipa kan hmu theinak dingah zumnak mit kan nei ṭul a si. Bawipa Jesuh san lai ah Israel miphun pawl in thihnak ihsin thawhsalnak timi cu an pom thei lo, an zum thei lo a si. Curuangah Marku bung 9 cang 9 le 10 ah tlangpar ihsin an rung ṭum lai ah Jesuh in, "Mi Fapa hi thihnak ihsin thawhter sal a si hlanah cun atu ih nan hmumi cu zohman nan sim lo pei," tiah thu a pek. Cuih thupekmi cu an thlun, asinain thihnak ihsin thawhsal timi hi ziang a si pei tiah pakhat le pakhat an sut aw rero tiah Ca Thianghlim sungah kan hmu thei. Jesuh dungthluntu pawl in an theithiam lo vekin Maria Magdalene tla a theithiam ve lo a si. Curuangah thlan ah a va feh ih Bawipa ih ruak kha ṭha tein zihmui thuh sal a duh a si. Bawipa an vui lai ah Sabbath ni a nai zo ruangah zamrang zetin an vui ih cumi cu Maria Magdalena in a lungkim lo a si. Curuangah zingpit tein thlan ah a va feh ih Bawipa kha zihmui thuh in vui sal a tum a si. Bawipa a tho sal ding tiah a sim ciami a zum ruangah a va fehmi a si lo. Tuihni kan siarmi Baibal ah tla dungthluntu pawl in Bawipa an hmu nain an zum thei hrih lo ih Bawipa in a kawk hai a si. Thihnak ihsin a tho sal ti zumnak a thupi zetmi a si nain an thluak in an ban thei lomi dinhmun a si. Curuangah mithianghlim Thomas Aquinas in dungthluntu pawl cu zumnak mit thawn Bawipa Jesuh Khrih an zoh tikah an hmu a si, tiah a ti a si. Zumnak mit thawn sangphelmi kha dungthluntu pahnih in an zoh tikah Bawipa a si ti kha an theithiam. Kannih tla Missa raithawinak ah Bawipa kan hmu theinak dingah zumnak mit thawn sang le sabitti kha kan zoh a ṭul a si. Bawipa in thihnak a tuar ih sunlawinak thawn a tho sal theinak dingah le Pathian ih khaisannak a ngah theinak dingah ziangso a ṭul? Luka bung 24 cang 46 ah Messiah cu a tuar pei ih a thi hnuah ni thumnak ah a tho sal ding, tiah Bawi Jesuh nih in sim fiang a si. Kannih tla Bawipa thawn kan thi khat ahcun a nunnak ah khal amah thawn kan nung tlang ding. Harsatnak kan tuar khat ahcun amah thawn kan uk tlang ve ding, tiah Timothy kuat hnih bung 2 cang 11 le 12 ah kan hmu thei a si. Harsatnak kan duh lo ahcun Bawipa a hnongtu kan si ding ih anih khal in in hnong ve ding a si. Curuangah u le nau pawl, harsatnak kan tuar tinten Bawipa ih duhdan a si kha hmuthiam ṭheu uh si, theithiam ṭheu uh si. Amah Bawipa thawn kan um tlang theinak dingah a harsatnak in tepternak a si. Bawipa ih thi le sa sungah siseh, harsatnak le retheihnak ah siseh, mifarah pawl hnenah siseh, miharsa pawl le mikhual pawl hnenah siseh, ngakṭah pawl hnenah siseh, ei ding, in ding nei lotu pawl hnenah siseh, Bawipa cu zumnak mit thawn thlir ṭheu uh si. A ngaitu nu le pa, u le nau pawl, nan zaten thihnak a neh thosaltu Jesuh Khrih in lo thluasuah hram seh. Amen. Moria tlangsang parah Isak cu raithawi ding a caan a kim zo. Abraham mitthli thawn a ṭap, sihmanhseh Isak ih ai-awh ah Jehovah Jireh Pathian hrenin tuufa kha raithawi in a um. Sui le ngun ih tlenmi kan si lo. Van Bawi Fapa Jesuh thisen ih tlen le leimi fa kan si ruangah thangṭhat ding lam lo thei kan si lo. April ni 24 ni cu Mithianghlim Fidelis ih puai ni a si vekin a thuhla a tawi zawngin ka run rel ding. Samaritan ih Mithianghlim Fidelis. Propaganda Fidei kan ih a hmaisa bik martar Mithianghlim Fidelis cu kum 1578 ah Germany ram Samaritan khuapi ah a rak suak. Freiburg University ih upadi buai a ngah hnuah namnehnak pawl pom phah in mifarah pawl ih hrihni timi hmin in a pumcawmnak a rak tuah. Kum 1612 ah Capuchin Sister tlawng ih lut dingah hrihni a sinak in a rak suak. Cuih tlawng ah puithiam cannak a rak ngah. Sualsirnak le thlacamnak thawn a nun a rak khuasa. Amah cu Pathian thusim dingah le sualthlahnak pawl ngaisak dingah an rak dil. Zaangzelnak in luat dingah tu le tu hitin a rak ti: Hling lukhuh a khumtu kan Bawi Jesuh ih a hnaṭuannak ah kannih tla huam lo tuk ih a ṭuanmi ralkap pakhat kan si le kan parah siatcamnak thleng seh, tiah a rak ti. Propaganda Fidei kan ih dilnak ruangah Switzerland Grison ram ih um Bawi Jesuh ih thi le sa a sang duh lotu ruahnak a neimi pawl lakah hna a rak ṭuan. Pathian hna a ṭuan lai ah Pathian thusim hnakin thlacamnak in hmual a neih sawn kha a theih ruangah a caan tam sawn cu pulpit hmaiah a rak hmang. Protestant tampi pawlpi sungih an luh ruangah amah a dodaltu pawl in that dingah a thupten thu an rak rel. Kum 1622 ah Pathian thu a sim lai ah a Catholic zumnak cu hmunkhat a simi lungpi ah thuk zet in a hram hngetmi vancung le leilungpi a cem tla le Catholic zumnak cu ziangtik hmanah a cem lo ding, tiah a rak sim. Graz khuapi in Sewis khuapi ah a feh ih cutawkah Catholic zumnak a dodaltu pawlkom thawn an tong aw ih cu pawl ih thahnak a rak tuar a si. Thah a tuar hlante ah amah a thattu pawl hrangah thla a camsak. Thah a rak tuartu Bawipa ih thi le sa a rak pom thei lomi pawlkom ih hotu upa in Catholic zumnak ih a luhnak cu mithianghlim ih Pathian thu a phuannak hrangih a hmaisa bik a rak si. Mithianghlim Fidelis hmin a latu nan zaten RVA Falam Service in Happy Feast Day tiah cibai kan run lo buk a si. Santlai lo ka nunnak thluasuah i pe.